Hey Rob. Duits. En Belja. Oh, sorry. Sally. En Elvis. Hey. Hoi. Good morning. Hey, hello. Goed zo, Sally. Hey Kiki. Hey. Hallo. Sally en Elvis. Skittle and Puck. There they are. And Bjarni and Bibi. And all the others. That's Pip. It's also from Mathilde. She escaped. Hey, Bibi. Hey, Pukkie. Skittle. Hey, Bibi. Hi. Elvis. Elvis was doing his moves. Come on, let me show it. No, yeah. Hello. Hey Sally. Rijntje. Hey. Goed zo. Hey, braaf. Ja, Rijntje. Sally is nou de bas. Oké. Yvonne en Vera en Sally en Elvis. Kom zo, Annemieke. Annemieke wil niet meer. Zo. Thanks, Sally. Hé, hey, jongen. Hey, hallo. Goed zo. Goed zo. Hallo. Hey, Elvis. Boukje, Belle en Blomke. En Vera. I always clean the. Hey, hallo. I always clean the poop in the stall of Elvis, Sally. And Elvis is very, very curious. Hey. Hallo? No. No. Now it's funny because he's very little. But when he's getting older, I don't like this. So he has to learn this is not normal. But hey, now it's funny. Kom maar. Kom maar. Like I said, now it's funny, but when he's getting older, no, don't bite me. When he is getting older, he's going to jump on me and bite me and kick me. So I don't have to learn him. This is normal. It is normal behavior between horses, but not between a horse and a human. Kom eens, Elvis. Elvis want to have some milk. Yeah. Most of the time when Sally is eating, oh, she don't want to give milk. Hey Sally. I think it's not on camera, but Sally was biting Elvis, and Elvis was kicking her. So, okay. I think when he's kicking his mom, it's okay, but I don't want him to kick me. No. Hello. No. Stay there. No. Stay there. No. No. Stay there. No. It's a bit water from Sally when she was drinking. Hey, goed zo, Sally. Hey Elvis. Hey Elvis. Sally. Hey jongen. Hey jongen. Sally, just. Reisi en Silke. For the first time. Ja, goed zo. Vera. Wat tinkst sels, hoe't it komt? Omdatst net genôch ferbining hâldst mei de longearlijn. Dat is de reden dat hy dit soart dingen docht. En wer út himsels giet oandraven. Mar hy is gewoan echt super frolik, hè? No, lit mar even sjen. Ik sil earst de swipe pakke. Tink om syn foarbenen. Juist, ferbining hâlde. Goed zo, super. No giest wer even stappen en hâld ferbining. Hâld ferbining. Juist, pak him mar wat koarter. En dan giest wer stappen. Sjoch, en de swipe kinst no better in bytsje achter dy hâlde. Want mei de swipe driuwst him just wer nei foaren. No moat hy der wer by. Dan seist hé nei foaren en dan gongst moai nei rjochts rinne, hiel goed. Dan giest wer nei de midden. Hey Tije. En